Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Семицветик ҫич ҫеҫкеллӗ чечек тесе ят панӑ халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗ ирттерекен фестивале. Тӑваттӑмӗш хут вӑл Шупашкарта тӗрлӗ регионти ӑстасене пуҫтарчӗ. Паллах, унта хутшӑнакансем тӑван ҫӗршывӑн ҫичӗ кӗтесӗнчен пухӑннӑ. Тутар халӑх инструменчӗсемпе калакансем Арск хулинчен ҫитнӗ Шупашкара. Ӳнер шкулӗнче вӗрентекенсем авалхи юрра-кӗвве янратса хӑйсен вӗренекенӗсене тӑван музыкӑпа кӑсӑклантарасшӑн. Пирӗн ансамбль Ятаган ятлӑ тет ертсе пыраканӗ Альберт Гайнутдинов. Ятаган тесе тутарсен пысӑк кӗслине калаҫҫӗ. Унпа пӗрле купӑс, баян, курай янрататпӑр, сӑрнай та калатпӑр тет пултаруллӑ музыкҫӑ. Юрра-ташша ухатасемпе пӗрле фестивале халӑх ӳнерӗн ӑстисем те йышлӑн хутшӑнчӗҫ. Анна Цыгановӑпа Наталья Кадерова Мордва Республикинчен ҫитнӗ. Хӑма таткисенчен тунӑ ятарлӑ хатӗрсемпе тӗртекен авалхи ӑсталӑха ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратасшӑн. Пирӗн ҫынсен 70 проценчӗ паян та авалхи тум пайӗсемпе анлӑ усӑ курать. Ватӑ ҫынсем вилсен те наци тумӗпе пытарма ыйтаҫҫӗ, тет Наталья Кадерова. Вӗсен шухӑшӗпе хӑйсем хатӗрленӗ пӳ-ҫыххисем ҫынна инкек-синкекрен сыхласа вӑй кӳреҫҫӗ. Бутмар ансамбль ертӳҫи Вера Васильева Шупашкарта пӗрремӗш хут. Эпир тӗрлӗ тӑрӑхра пултӑмӑр, удмурт юрри-ташшине кӑтартатпӑр, тет Удмурт Республикинчи Можга хулинчен ҫитнӗ хӑна. Бутмар тесе хӗрарӑм тумӗн пӗр пайне калаҫҫӗ. Пирӗн ушкӑнра чи асли 65-ре, чи кӗҫӗнни вуннӑра. Сирӗн ҫынсем калама ҫук кӑмӑллӑ. Питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ пире. Ансамбльте баян, купӑс, ҫапса каламалли хатӗрсем калатпӑр. Пирӗн хамӑр кӗсле те пур. Ӑна удмуртла кӗреш теҫҫӗ. Юррисем вара питӗ савӑнӑҫлӑ, урӑхла пулма та пултараймасть. Эпир хамӑр ҫӗршыва, тӑван хулапа яла саватпӑр, мухтавлӑн калать Урал ҫывӑхӗнчен ҫитнӗ хӗрарӑм. Ҫак илемлӗ япалана эпир аннепе иксӗмӗр икӗ уйӑх ҫӗлерӗмӗр, тет пушкӑрт хӑни. Тӗрӗк халӑхӗсем хушшинче илемлӗ тӳшек пичӗ хатӗрлес йӑла анлӑ сарӑлнӑ. Ку вара ман хамӑн 20 ҫул каялла качча кайнӑ чухне тӑхӑннӑ кӗпе. Эпӗ тӑван Пушкӑртстан халӑх ӳнерне ҫав тери кӑмӑллатӑп. Ҫавӑнпах ӗнтӗ туйра капӑшкарах банкет кӗпине тӑхӑнас мар терӗм. Ятарласа хам алпа пушкӑрт кӗпи ҫӗлерӗм. Пӗлтерӗшлӗ самантра тӑхӑнса ӑна юратнӑ упӑшкапа юнашар тӑрас терӗм тесе кӑмӑлне уҫрӗ туйӑмлӑ пушкӑрт хӗрӗ. Чӑваш Республики ячӗпе пултарулӑха фестивальте Элӗк районӗнчи Валинкке Шупашкарти Суварята ташӑ ушкӑнӗ кӑтартрӗ. Уявӑн тӗп тӗллевӗ Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсен культура йӑлисене упраса аталантармашкӑн вӑй кӳресси теҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Пӗрле пуҫтарӑнса, савӑнса, юрласа, кулса, пӗр-пӗринпе паллашса туслӑ пурӑнас тӗллевпе ирттеретпӗр эпир ҫакӑ фестивале. Ҫак илемлӗ теттесене эпӗ тӗрлӗ сӑрӑпа пӗветнӗ арламан ҫӑмран йӑвалатӑп тесе паллаштарать ӑсталӑх вӑрттӑнлӑхӗпе Чулхула тӑрӑхӗнчи Кстовӑран ҫитнӗ Светлана Парфенова. Кун евӗр ал ӑсти малтан пулман, ятарлӑ тӗп шутласа хатӗрлесен хӑвӑрт аталаннӑ. Тӗнчере тӗрлӗ кӗнчеле тесе ахаль каламан ӗлӗкхи ҫын хӑй курман мерекке пирки. Пурнӑҫа илем кӳрекен аваллӑх еткерне аталантарса этеме ҫӗнӗ вӑйпа сывлӑх панинчен ырри тупаймӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Виктор Вавилкин, Виктор Степанов.